ក្រុងមិចដ៏ស្រស់ស្អាតមួយហើយក៏មាននគរមួយដល់ល្បីល្បាញផងដែរមានអ្នកចំនួនជាច្រើនតែលូកាសមិនសប្បាយចិត្តនោះទេដោយសារតែពុករបស់ខ្លួនលក់ទំនិញមិនកាក់កបហើយនឹងមិនដាច់គ្មានអ្នកណាជួយទិញអ្វីសោះនេះប្រហែលជាតាមផ្ទះរបស់ពួកគេមានអ្វីគ្រប់យ៉ាងទៅហើយមើលទៅខ្ញុំពិតជាពិបាកចិត្តខ្លាំងណាស់បើខ្ញុំរកប្រាក់មិនបានសោះតើខ្ញុំនឹងមានអ្វីគ្រប់គ្រងជីវិតពុកកូនខ្ញុំទាំងពីរទៅច្រើនថ្ងៃបានកន្លងផុតទៅឪពុកលូកាសនៅតែលក់មិនដាច់ធ្វើឲ្យពួកគេពិបាកនឹងរកប្រាក់សម្រាប់ការទិញអ្វីបរិភោគចំណែកឯលូកាសវិញឃើញបែបនេះហើយនេះពិតជាអាណិតឪពុកនេះខ្លាំងណាស់នេះក៏បានដើរមករកឪពុករបស់នេះផងដែរពុកខ្ញុំឃើញថាពួកយើងលក់អ្វីមិនដាច់សោះឡើយមិនថាជាបន្លែផ្លែឈើសម្លៀកបំពាក់ឬក្រណាត់អ្វីនោះទេត្រូវហើយកូនពួកយើងពិតជាយ៉ាប់ហើយពុកមិនដឹងថាធ្វើយ៉ាងណានោះទេកូនប្រុសខ្ញុំគិតថានេះជាពេលដែលពួកយើងត្រូវចាកចេញពីមុខរបរនេះហើយស្វែងរកអ្វីទៀតហើយណាពុកតើកូនអាចទៅរួចទេហាលូកាសពុកពិតជាអាណិតឯងខ្លាំងណាស់ពុកចាស់ណាស់ទៅហើយពុកគួរតែសម្រាកទៅទុកឲ្យខ្ញុំជាអ្នកចិញ្ចឹមពុកវិញហើយពុកមិនគួរនិយាយបែបនេះទេណាពុកពីព្រោះកូនធំពេញវ័យហើយហើយចុះកូនចង់ធ្វើអ្វីបន្តហាលូកាសគឺខ្ញុំចង់ទៅលើកអីវ៉ាន់ឬក៏យកទំនិញទៅឲ្យគេណាពុកក្រាន់ដោះដូរបានអ្វីហូបខ្លះណាពុកពុកស្របតាមកូនព្រោះពុកមិនដែលចង់បង្ខំឲ្យឯងធ្វើអ្វីដែលឯងមិនពេញចិត្តនោះទេណាកូនខ្ញុំយកពីពុកសូមពុកកុំបារម្ភអីបានណាកូនប្រុសហើយកូនក៏ត្រូវប្រយ័ត្នប្រយែងផងដែរណាកូនបាទពុករឿងនេះខ្ញុំដឹងហើយព្រោះពុកតាំងតើទូមានខ្ញុំបានច្រើនណាស់ឥឡូវនេះខ្ញុំសូមទៅសិនហើយណាពុកលូកាសក៏បានដើរចេញបាត់ទៅនេះតាំងតើលើកតំណែងឲ្យគេក្រាន់ដោះដូរនឹងនំប៉័ងសម្រាប់ហូបជាមួយនឹងឪពុករបស់ខ្លួនពេលនោះនីដើមម្ដាក៏បាននិយាយបណ្ដាលថាខ្ញុំនឹងធ្វើអ្វីៗគ្រប់យ៉ាងដើម្បីឪពុករបស់ខ្ញុំហើយនឹងខ្ញុំត្រូវតែតស៊ូទៅមុខទៀតលូកាសក៏បានធ្វើដំណើរបន្តមិនយូរប៉ុន្មានលូកាសក៏បានមកដល់មាត់ទឹកមួយនៅទីនោះគ្មានមនុស្សនោះទេព្រោះថានៅទីនោះមានសត្វសាហាវមួយក្បាលគ្មានអ្នកណាហ៊ាននៅទីនោះយូរពេកទេព្រោះខ្លាចសត្វនោះមកយាយីធ្វើជាចំណីរបស់វាហើយពេលនោះលូកាសក៏បាននិយាយថាហើយដល់វ័យនៅទីនេះស្ងាត់ល្អម្លេះរាល់ដងពេលខ្ញុំឆ្លងកាត់ដូចជាមនុស្សដងទឹកបោកខោអាវតែថ្ងៃនេះដូចជាស្ងាត់ជាងសពដងអញ្ចឹងនៅពេលនោះមានព្រះនាងមួយអង្គមានព្រះនាមថាជីណាបានឆ្លងកាត់ទីនេះព្រោះព្រះនាងស្រេកទឹកខ្លាំងពេកតែព្រះនាងមិនបានឃើញលូកាសនៅទីនោះទេចំណែកឯលូកាសបានមើលពីចម្ងាយហើយក៏បាននិយាយថាអូនោះគឺជាព្រះនាងជីណាតាហេតុអីព្រះនាងក៏មកទីនេះតែម្នាក់ឯងអញ្ចឹងចំណែកឯព្រះនាងនៅមាត់ទឹកម្នាក់ឯងស្រាប់តែពេលនោះព្រះនាងបានឮសំឡេងសត្វអ្វីមួយកំពុងតែក្រហឹមដាក់ព្រះនាងអូនេះជាសំឡេងអ្វីហ្នឹងហេតុអីក៏គួរឲ្យខ្លាចម្លេះនៅពេលនោះសត្វខ្លាមួយក្បាលនោះក៏បានដើរមកជិតព្រះនាងហើយវាបំរុងតែនឹងខាំព្រះនាងហើយស្រាប់តែពេលនោះលូកាក៏បានដើរចូលមកជួយព្រះនាងផងដែរខ្លាចង្រៃឯងឆាប់ចេញភ្លាមទៅបើមិនអញ្ចឹងទេយើងនឹងសម្លាប់ឯងជាមិនខានឡើយពេលនោះលូកាបំរុងតែនឹងដកកំបិតចាក់ខ្លានោះទៅហើយស្រាប់តែខ្លានោះបានរត់ចេញបាត់ទៅព្រះនាងនិងលូកាក៏បានរួចផុតពីក្តីស្លាប់ហើយពេលនោះលូកាក៏បាននិយាយទៅកាន់ព្រះនាងជីណាថាតើព្រះនាងមិនអីទេមែនទេតើមានត្រូវត្រង់ណាទេទេខ្ញុំមិនអីនោះទេខ្ញុំអរគុណលោកខ្លាំងណាស់ដែលបានមកជួយជីវិតរបស់ខ្ញុំព្រះនាងដូចជាគួរសមនឹងខ្ញុំពេកហើយខ្ញុំជារាសាមញ្ញមិនគួរណាព្រះនាងបន្ទាបកាយបែបនេះទេខ្ញុំមិនប្រកាន់ថាខ្ញុំជាព្រះនាងឬក៏លោកជារាសាមញ្ញនោះទេយ៉ាងណាក៏លោកបានជួយជីវិតខ្ញុំផងដែរអូខ្ញុំពិតជាត្រេកអរដែលឮព្រះនាងនិយាយបែបនេះលោកបានស្គាល់ខ្ញុំរួចទៅហើយថាខ្ញុំជាព្រះនាងជីណាហើយចៅលោកមានឈ្មោះអ្វីទៅប្រាប់ខ្ញុំមិនបានស្គាល់លោកផងទៅដោយក្តីគោរពព្រះនាងខ្ញុំមានឈ្មោះថាលូកាសហើយចៅលោករស់នៅទីណាហើយធ្វើអ្វីដែរ
nhóm cứ chỉ câu này lụa đồ tay ấy lớn để xa thì lụa mạnh đánh tớp nhóm xâm ra chật há nâng tự đặc tùm nánh ớt cho mùi nâng ạp xa nạp nền niên. Ồ, lúc bà chỉ câu ai à nạch lăng nè, ta nhóm anh xong con lúc bàn dân mạch tớ. Mình ấy tới bà niên, nhóm chui bà niên đã chênh bị chật, nhóm mình cất thế trong bàn ở quay bì bà niên nụ tê, xong khăn ở tại bà niên miên sở vật tập hiệp. Lúc bà chê chật là ồ mên, chạm bê kéo khi nhóm nâng xong con lục tờ cho, tới thà bà niên khi nhóm bà nhập tờ có miệt đè, chẳng hãy chăm chụp nha bà kéo tiết nè lục kè. Đói rực đi, nà bà niên chi nà, xong bà niên vô đâm náu bà cọp đòi sở vật tập hiệp. Lì hãy nà lục kè, miên bà kéo bụi dân nâng chụp nha tiết nè. Lìa hai bệnh nhân chi nà. Bé nô bệnh nhân có bàn chạy tránh mặt tờ. Lù cá có bàn thua đồng ná bằng tò tiệt. Hồi mình dù bằng mán lù cá có bàn chụp nâng nẹ mình mà nẹp hồng đài. Quát mình chung mùa thái nẹ mình hà nà. Suốt đây Luca mùi pro. Suốt đây nè mình hà nà, hỏi nè mình tên à nâng. Cứ tha mình tớp xa nâng nè mùi, hỏi cậu bàn chụp mùi tay mà đồng tư. Hỏi cho dòng mạch hỏi mô rộp mô rộp bọc mùi nốt. Cứ khuyên dòng mạch tay mình, cứ mình rồi luôn sợ hỏi, nhóm bật chi bị bạc chật khăn nè mình. Mình cực thả án của ta tư tì cổng hai, bước nơi tì nô ác miên tìp xa chiên nơi tì nì nạc mùi. Nhóm các bạn kết bạp đi dù đà hay mình. Hãy nhóm tha nâng nóm bọc nhóm tên thay xa ảnh đi hai. Lỡ ta khmui, không bằng bình thảm tiết tơ. Khmui nâng tự tùa bán là tập hòa lỡ chi mình khan. Nhóm bật chỉ ô con mình hai để tàn tài khoa khoái bì cử xa rộ bọc nhóm nà mình. Mình ấy tê khmui lù ca, bụi giấc sắp ta chỉ nẹp hôm nâng khả nâng. Bà ấy mình là vầy chồng bằng mình, anh còn đi dày mau. Mình nâng chui anh bàn cực giang. Mình bật chì chật lo khăn nè, hãy nhóm bật chì kèm chất nâng nè mình nè, nhóm mình hiện bằng bẹn nè mình nụ tê. Mình bàm bạp khmuối bằng màn đòn hơi. Mình chăm bạch kèm chất mình nụ tê, bố mình tóc anh đưa chì khmuối bằng cả đài nâng. Nhóm xả bài chật khăn nè, bê lưu nè mình nè dây bạp nè, chẳng nhóm xông liền nè mình tơ sân hai nè mình. Tơ chọc khmuối, hãy mình chun bộ án ở chốt chơi trong chì vật nè khmuối. Lưu cá có bán thơ đầm ná từ lọc tập tè vánh bạch tờ. Hồi mình dù bồn mán lưu cá có bán đọc tè. Chúc nâng ở bốc rộng bò nì phòng đài. Bốc nhóm từ lọc một vánh hơi. Nhóm mọc ní miên đầm nâng mũi trong bạp bốc. Ta rừng nó cứ chi rừng ở vầy ta con, chắp như dây bà bọc màu. Cứ nơi thằng ngày xa ạc ní, nhóm chong nằm bọc tờ ai tì krong, đầm bấy xoay rô ca nghi thầm mây nạp bọc. Hãy nhóm mình ai tục bọc chào nơi tì ni tạp nè ai nụ tê. Mình ai tê con bro, bọc nâng tam con. Xong khán ai tà con sẽ nọc chất nè lù ca. Nhóm sẽ nọc chất lù tra tè bọc tờ chì mùi nhóm nè bọc. Yol prom nè con bro. Hãy bốc con nạch con đai mình cù nà con móc lòng bạc cho mùi bốc nụ tê. Xong bốc con nì dây bài này ấy nè. Nhưng mình đã tôi chết bị rừng chân chân nụ tê. Xong khán khi nâng bốc ban nơi cho mùi khí nì hai bụi dớn nâng rực rì hồ tơ nà lọc bốc. Rắc bỏ lâm sáng sáng, vì nè ở bọc con có bàn chạy tránh bịp tè. Đầm bấy bàn to đầm ná tới tì cỡng đầy miền lạc cô mối lập bay lập bàn phòng đài. Vì nè ở bọc con bán thơ đầm ná tại đọc bầy mùi, hồi bộ kế cả nóm khí chọc xâm rã. Bọc, bộ dân cô ta xâm rã nà tì ni sân tơ, 200 bàn to đầm ná tầm mục tiên à bọc. Dớt bồm nè con bro, bọc có đôi chí hoạt đài hơi, bộ dân xâm rã sân tơ con bro. Nô bốc nì lù cá có bàn xâm rác lòng lụt tờ. Tại lù cá mình bàn xâm rác nụ tê. Nờ bê nô, lù cá có bàn lưu xâm lên mà nô cũng bông tài sạch ở chùi. Chùi khi nhầm phong, miễn nợ nà lưu tê. Dì, đôi chìa lưu xâm lên mà nô cũng bông tài sạch ở chùi ta. Ta chìa nợ nà kê tớ. Hai miễn rừng ở vầy cạc lãng chụp bùa kê tớ nè. Nhóm cô ta bình nhập tầm mơ hai.
Bên nô lưu kế có bạn đào tờ mơ. Có sắp tờ khơi nẹ mình hà ná đếc đua nặng đây. Công bóng tờ sạch ai kê chui có phong này. Mình nặng nà lưu tế nhóm bật chì sạch tờ khẳng nà. Xô mê ta ai tờ nhóm phật bần tịch phong bàn tê. Ô nẹ mình hà ná ta. Nẹ mình còn ấy nâng hẹt bê công mật đua nà tì ní. Ôi mình xong tờ phật bần tịch bàn tê lưu kế. Mình bật chì sạch tờ khẳng nà. Ô bà nà nẹ mình hà ná nhóm có bàn dục tất bao chì mùi đài. Nô lưu kế ban ơi tất tơ nẹ mình phật phong đài. Bần tóc bì nẹ mình phật hái nẹ mình cậu ban krok mọn dây cho mùi năng lưu kế. Hai lưu kế bất chì sơ bài chất khăn nè bê để ban chung nẹ mình phong đài. Mình bất chì ơ con anh nè để ban ơi tất mình phật nè lưu kế. Hai cho nẹ mình tập tơ mò bì nà nâng hẹt với con một đoàn tì ní. Cứ mình mò bì tì krok nâng nè. Hai mình có sẽ đẹp tất ơ cầm lăng khăn bê ban chì mình đẹp đua nơi tì ní tè một đoàn tư. Hai có khăn mình nè chlong cà tì ní tiết. Mình bật chì lộng bạc lăng nè. Ní xâm nàng hai để khuyên bàn chì lòng cả tì ní. Cũng ấy nè mình bật chì miên bà nhà hát chì mình khán hai. Bị bố nơi tì ní bật chì sẵn lăng nè. Khuyên nè nè chì lòng cả nụ tê. Hai ní ánh thơ đâm ná tơ tì krong mên tê. Khuyên mong tì ní chì mùi nâng bọc bọc nhóm. Đâm bây tơ tì krong nâng nè mình. Đôi đài bộ dân bàn nè dây khá nếp bì bệt ngay môn nụ ấy. Đại xa tại khi nhóm thơ đâm nào chẳng ngày bê có xâm rạng nơi một đông này tư. Hai cậu bạn lưu dùm lên nạ mình sẽ khi nhóm cậu bạn đào một mơ tay một đoàn tư. Ồ, bộ dân bật chì tôi khi nhìn là khmui. Mình tớp tại mau bị tì krong, ai khmui tớ tì krong vinh, bật chì chạy đoàn mên. Hai mình nâng ai bên mũi tớ khmui, tóc chì ca xong con khmui tớ chọc nè. Lưu các bạn vô bên nụ tóc, hai lưu các bạn đi giấy tất cả nạ mình thà. Khi nhóm bật chì ô con nạ mình khăn nà. Nị giấy mình bàn phần màn phóng, nẹ mình cậu bàn bạch khuôn bạch tờ. Lưu cá, bắt chìa nhạc bà áo hay cậu bàn nị giấy tiệt hà. Ồ, bắt chìa chùm lại mình, nẹ mình sẽ rập tại bạch tờ. Hai cốt bàn ai bên tờ tê ní mọc nhầm thua với. Mơ tới bị bạn nâng dồn mình. Nị giấy chóp, ở bọc lưu cá, cậu bàn đau mà rồi lưu cá. Hai bộ ké, cậu bàn thua đầm ná bằng tò tiệt. Nớ bay đã thua đầm ná nốt sắp tay miên sạch khlàng mùi cậu bàn đợt đài nốt chanh mọc. Pin nè ở bọc con bật chì phầy khlàng nà mà đang thay thua bài bà nụ tê. Bọc nụ khla thông nà tao bộ dưỡng cụ thể thua dàng mấy tớ. Ồ, vị đá cho một chất dàng hai bọc thua dàng mấy tớ. Chúi bộc nhầm phong nè nà cậu bàn đài. Bọc con mà đang đợi khi nà con. Bộ dưỡng cho bà chì sạp mà tí ní chì mình khán tê con bro. Chuối phong nè nà cậu bàn đai chuối bọc con khi nhóm tăng pi nè phong. Nơi bè nấu sạp tài miên nè ri sạp xa mà nè. Bạn lệnh mốc chanh mục chuối lưu cát nâng ở bọc phong đài. Nè ri mà nè nấu cứ chia bà nền chì nè. Bà nền bàn căn đầm bóng prong nâng vi khá nụ. Khá chồng rai ai chạp chanh vì lìm tơ. Dân nâng xâm lập ai chì mình khá nụ tê. Bà ai hiên tài thơ với bộ dân nụ. Nơi bè nụ khá chanh bì bà nền cậu bàn rột chanh bạch tờ. Ở bọc nâng con cậu bàn ở con bà nền phong đài. Lọc ôm nâng lưu cá mình ấy tê mình tê. Ồ, khu nhóm nâng bọc rồi bọc khu nhóm mình ấy nụ tê bà niên. Ní xâm nàng nà đại bà niên mặc toàn nụ. Ồ, là ọc lăng nà, đại khu mình nà cạt ấy nụ lưu cá. Bà mình ấy chân tê, khu nhóm bạch chía, mình đang thua dạng nà nụ tê. Ồ, mình hỏi bọc, ní cứ chia bà niên chì nà. Hỏi bà niên, ní cứ chia ở bọc rồi bọc khu nhóm. Ồ, xuất đầy phong bà niên chì nà. Nhóm rịt rì nát đã bàn chụp bà niên. Hãy ọc con bà niên phong đai đã bàn chụp bụi dưỡng toàn bề nà. Mình ấy nụ tê ông bro. Đại xa tại nhóm chá lông cà tì ní đâm bây tên ở cô rồi bọc nhóm. Nhóm khơi bạp ní có cho một chuối tay mà đoàn tư. Bụi nhóm chùm bẹt con bà niên hời. Hãy thằng ngày nát bà niên mình ấy cho ngồi nhóm chuối. Nhóm rịt rì nâng chụp bà niên phong đai. Nhóm ọc con hơi tay mình ấy nụ tê. Hãy ní nét tăng bí nông khá nê tên à n cứ buộc nhóm thua đầm ná tờ ai tì krong đầm bấy xoay rô ca nghe thua nà bà niên. Ồ, buộc dân tớ phá tè mùi tá. Chân buộc lót của tè tà nô cô rô bọc nhóm sân tớ. Chăm bê rô ca nghe bàn hơi. Sớm buộc lót tàng bí chạy chanh cho. Nhóm mình thà vầy nụ tê. Đối chì mình xong tiệt đăng bà niên. Buộc nhóm chì rì xà mạnh. Mà đếch nàng ác nâng nơi tì nụ bàn tớ. Lúc mình chăm bạch cua xóm cho mùi nâng khuyên tê. Bộ bì môn khuyên có bàn chụp bẹ con lúc phóng đài. Nếu bây để lúc bàn chùi dì bật khuyên nụ ấy lúc á. Tất
tớ chỉ rừng ở quầy tớ Lucas con pro hà rồi quầy có bốc mình đã lưu ai nị dễ bà bốc anh chân. Ồ, cứ ngày một nốt bà nên các bạn chụp rừng bạp nị được nhóm đài nạp bốc hỏi nhóm các bạn chúi chỉ vật bà nên phòng đài rừng cứ bạp năng nà lục bốc. Ồ, bạp năng tệ ấy con pro anh thua bạp nị cứ trời hay nà con. Trời hai, ngày một nốt bá mình bàn con pro lục bò lục ống chui nhóm nửa tế nhóm bà có chỉ slap nửa ngày nốt chì mình khàn hai. Bộ nhóm chỉ rìa xa mạnh mến, tại bộ nhóm hiến lẹp bọn cực giang đồng bày bà niên đồng bọc bộ dương nà bà niên chi nà. Tỏ bộ dương nóm khi chanh bì tì ni sân tơ, bì bộ nà tì ni mình sổ nụ tê, thà mình trớ khá là nốt ác mộng đoàn tiệt nà lục ca, bộ dương bì nhạp chanh tơ. Bà nà bà niên, khi nhóm có cực thá nà tì ni mình sổ nụ đài, ảnh chấn bộ dương bì nhạp tơ tơ bà niên. Bộ kế có bàn trả chênh, mình dù bình mến bộ kế có mặt đo tì cọng. Mịt đài bà niên có bán rong chăm bà niên nơi ai mục đi cho vén phòng đài. Mịt đà, bột trái tự lòng ở bên hai. Ồ, bột trái mịt đà, ta bộ kế chi nạn nà nắng hẹt ở vầy cầu mất chi mùi bột ảnh chấn. Bộ lốt của ta nóng khía xâm rạc nơi tí ní sân hài. Dương nâng tốc bày lại lốt mùi ả tất đầm bấy xoay rô ca nghe thầm mây nè. Dương mình chạch công năng nụ tê. Khá nhóm bất chì ô cô mà chạch streak lăng nà. Để bàn chùi cái nhóm hai nâng bốc rồi bọc nhóm. Mình chạm bạch cú xong bạch tê lù ca. Lốt anh mình bè mùi ả tất đầm bấy xoay rô ca nghe thầm mây nơi ả tì cọng ní nè. Ô cô nà bà niên. Khá nhóm nâng xoay rô ca nghe nơi tí ní ở bàn chạp bóng phốt nà bà niên chi nè. Bộc, tại bần nế, giờ mình khá ca lộng bá nâng xoay rốc ca nghe thăm mấy nơi tình ni tên nạp bộc. Mình hai con pro, bộ giớ miễn bê mùi ảnh tất khả nông ca xoay rốc ca nghe thăm mấy nạ con. Tám xa bài nà Luka, bà miền ở vầy ạc nhóm chúi có bà mọc nè. Bà niên nâng mà cha sật rấy, ôi cần lại khả nhóm xa nạ nấu, khả nhóm xa bài chật nào tờ hai, khả nhóm bật chì kà anh chết bà niên khả lăng nà. Mình ấy tê Luka, xông lốc cùng cất chả anh ấy. Rất bà lâm ngay sáy của bạn mặc đò, Lucas bán đá rô ca nghề thơ. Ní của bạn đá nó không bày mùi, tại ní mình bán chụp bà tết năng lạc nà lời. Đã từ một dư bình tích, ní của bạn chụp năng sợ trầy mình nét phòng đài. Ní mình rụt rế mình sơ xa bồn màn tê. Ở tô nè mình, ta nó tì ní trơ ca nè thơ ca tế. Anh chi nè nè, hơi mọc bì nè. Khi nhóm cứ chỉ có nợ lụa đồ mà nè, khi nhóm mọc bị phùm khả mộc nô. Hãy khi nhóm mọc xoay rô ca nghe nợ tì nì. Hãy khi nhóm có bán lưu mọc thá nợ mọc đồng ní kê trơ ca nè đặc ở bàn mình tê nè mình. Bật chỉ trơ hai, anh mọc trơ cân làng hai. Xôm nè mình chui khi nhóm phòng tơ, khi nhóm bật chỉ mình ca lụng bạc lăng nè. Khi nông ca xoay rô ca nghe nè nè mình. Mình ấy tê khuôi pro, dân nâng tự tù anh cho. Bần tái dân mình lạc khăn nè. Ta chỉ ở vầy tớ đài nệ mình trở cả nụ. Dớ mình toán bạp ánh nợ bè nị tê. Dớ nâng rung trăm thang ngày nụ mọc đò sân. Lucas có bàn kết tiệt thà. Nệ mình nít bật chì châm lạc mên. Mơ tớ đưa chì mình mấy mà nụ thọ mạ đà xò. Tại mình thầy tê dùm khán châm nâng miền ca nghĩa thớ chạp chạp nị hài. Có nhóm có bà nhá bạp bà nếng bì rương nị phong đài. Dớ lòm nà nệ mình. Có nhóm nâng rung trăm thang ngày nụ mọc cho. Hài có nhóm ách thớ ca bá nợ bè nà tớ nệ mình. Cứ bị bày thằng ngày tiệt nà, anh mặc rộn dưỡng nà tin đi cho nà nè cầm lo. Lucas bất chí xa bài chất nà, ní có bà nhạc máu rực chì vẹn vinh, đồng bấy bà bà nén bì rương nì, hồi mình dù bật mán Lucas có bà mặc đò. Bà niên, cái nhóm mình đồng năng là ố mà bà niên. Ta rừng nó chìa vầy tờ lù kè, ní con đi dày mọc. Bà niên xa tì tù mơ thạc nhóm miên rừng ở vầy nâng bà bà niên. Đồng năng nó bà có chìa lọc rô bàn ca nghi thamay hai mên tê lù kè. Trời hỏi bà niên, nhóm bà chìa rô ca nghi thamay bàn mên. Có bần tái bì tập bây thằng ngày tiếp bàn nhóm bàn ca nghi nụ thơ. Tại nhóm xong cần lại bà niên xa nạ nơi sân hỏi nà tùm rộng tại đó thằng ngày nụ. Mình ấy tới Lucas, lúc nãy nơi tình này sẵn cậu bạn. Hồi dân có trách ổ phòng đá để khởi lúc rốt bạn càng nghỉ thuở nè. Có
nhóm có sẵn không thà bà niên nâng rịt rì rọt ngay đôi cực khí đại nà bà niên. Hãy cho bà niên bán khơi ở bốc rộ bọc nhóm tế. Ồ, cứ bốc rộ bọc lốt bán tơ ai chùm cá nơi ai khẳng kéo đi chì vẹn bà ta hơi. Xông lốt công bà rộng ấy, gót nâng mình miễn bà nhà hà vầy nụ tế. Bốc rộ bọc nhóm bất chì ọp sốc chì mình khàn hơi tế. Bê đại nhóm mình bán nơi chùm mùi gót nụ. Nhóm kịch thà mình chăm bạch ôi lốt từ rồi càng nghĩa nơi cần làm xe nụ tê. Lốt ai thua càng nghĩa nơi không vang nít cậu bà này nè. Ồ, mình cao tê bà niên, nhóm chỉ riêng thông ở đà mà đếch xa xong nâng càng nghĩa nơi tì nì tơ bà niên. Nhóm mình bảo cán chùm lạch nì tê, xong khăn ai ta lốt miết xa mà tập hiệp nà lù ca. Tại thà, nhóm bàn xa nà giá càng nghĩa chùm mùi nẹ mình nụ bà ta hai bà niên. Nhóm mình ái bạn đế xa nẹ mình nụ bà nụ tê bà niên. Mình ấy tới Luca, bà thằng ngày nào lục bóng có bà bà nhầm mọc nè, khi nhóm rịt rí nâng tự tù lục chì nết. Khi nhóm ở con bà niên nè, đại bà niên chật lỡ hai mình chật trong chùi khi nhóm dặn ni. Mình ấy tới Luca, xông lốt con này dạy bài bà ấy. Nị dạy chóp bà niên có bàn đá tránh bạch từ, thằng ngày xa ác có bàn mặc đò. Luca bán thơ mơ đùm ná từ cần làng đài Luca bán chụp nâng nạ mít mà nạ nụ. Tại bè mặc đó, Luca mình bán khơi nụ nà mà nạ lời. Xuất đời nạ mít, khi nhóm bán mặc đò hai. Ta nạ mít nơi tì nà tớ. Mơ tớ đôi chìa mình khơi mà nụ mà nạ xóa nè. Xong bây ta sẵn mòm nụ nạ có mình miền đài. Rứa con nạ mít bao khi nhóm tị đấng. Lucas bán rong trăm pi mùi máu tơ mùi màu. Tái mình khơi nạ mình nút màu sờ. Ní có ba nị giấy mà nạ anh thà. Nhóm trăm ô chỉ tràn mòn hơi. Nơi tái mình khơi nạ mình màu tiết. Nhóm sẵn khâm thác. Nhóm nặng bàn ca nghi mùi thơ. Có mình tái. Nhóm bất chí ô sẵn khâm nè. Nhóm cua tay tờ lọc tờ vinh hơi. Marco có bạn tập lọc ở địa chỉ vàng với tên ở sân khẩm. Rồi Marco sân khẩm thái nâng bạn càng nghe thầm mây thơ. Đói mình lộng bác được môn tiệt. Tiếp tôi sẽ là tên ở. Bé đai ni Marco đa một đòn nốt Brennan có bạn xua Luca thề. Luca, Hathaway có lốt miễn tất một bài này nhìn chân. Hay Hathaway có mất lượng bài này lộng mình thơ ca tỷ ấy. Brennan, cái nhóm bạn tập lọc này mình nụ hơi. Có bạn tái bạn khơi quạt sơ. Nhóm kết thái nâng bàn càng nghi là ồ thừa hai. Ní bà hai chỉ cót của họ nhóm hai bà niên. Mình ấy tay Luca, lúc ai thừa càng nơi tình ní chỉ mùi khi nhóm gặp bàn. Nhóm xoa cùng lộn chỉ nết. Hồi lúc cùng kết tràn ấy, ngày xa ai ní lúc anh mọc lén stock biên à há. Hay mà chui kịch ca khi nhóm nơi tình nụ cho. Rừng sáng cứ sớm lúc cùng bà rộng ấy. Bà niên bất chí chật là ồ khẳng nà. Bộ giớ xâm nàng nà đài mềm bà niên cực rộng nên tì cọng ní. Cũng mình cho nhóm bệnh ấy, nhóm thơ ní, bố tay bà giới rùm tay bằng nó. Nhóm mình kết cá tới thơ bằng tỏ tiên, anh chẳng nhóm xong lia sân hơi nè Luca. Lia hơi bà niên chi nè, chúc khá nít ngay xa ác nà bà niên. Nhóm ta sân hơi nè Luca, ngay xa ác phụ dân nàng chúc khá nít. Bà niên có bàn chạy chánh mặt tờ, chùm này ở Luca, bán nực hơn đọc bền mùi, đà nè mình hà ná bán ơi mọn Luca nu. Ô mẹn hai, khi nhóm nó khơi đọc bền mùi đại nạc mình hà ná bàn mà ôi khi nhóm. Tại khi nhóm mình đang thạc mình ở vầy bì xe nụ tê. Ta nạc mình hà ná chóng bảo ở vầy đọc nhóm ta mình tê. Luca bàn dọc bền nút tốc nở lợi đầy. Hai nì Luca không răng mờ đá tay mình khơi mình ở vầy phá lạc giọt lời. Bền ní, đôi chì khi mình ở vầy xa. Mờ tới đôi chì bền thầm mặt đá, khi mình ở vầy phá lạc giọt hơi. Mùi ở tất cả mọc, Luca nơi tầm mơ bệnh lúc đó đàn. Sắp tại khơi rừng ra khá khá. Đãi bác bó đó chỉ vật bộ bệnh niên nâng mệt đàn bộ bệnh niên phong đài. Ô bệnh ơi, đứa chì mình kê bồn bồn ạ cỡ. Mọi lâu mà chắc sẽ trái nâng bệnh niên. Hãy ta khá nhóm cú thua dòng mạch tớ. Khá nhóm trở tập bệnh nháp bà bệnh niên bị rừng này hơi. Nơi dú mình bàn tiệt nụ tê. Bé nụ Luca có bàn thua đồng ná từ rộng bà niên nơi ai khăn ông vàng. Đảm bấy bà bà niên bị rừng tặng ổn ní phong đài. Hai mình dục bình mán Luca có bàn mặt đòn. Bà niên vi vô hơi. Đôi chì mê mà nụ ạ cỡ chóng thua bà bà niên nâng bị đà rộng bà niên hơi. Nị lót đôi chì vô sụp bánh tặng thang ngay hình chân. Khmer rừng ở vầy cả lón chụp bộ nhóm nâng bị đàn khăn bàn lời. Rốt xe nà rộng mẹ đàn khá nhóm sắp tay mình xe nà đầy là ổ khẳng nè. Tại thà bà niên khá nhóm bật chì khơi bạp ni mẹ nà. Hãy đợi bà niên mình chư khá nhóm sợ hình chấn. Tại thà vì mình ạc tờ rùi tên nà Luca.
Lúc đó chỉ cực trái mình tạch hai, khi nhóm mình chưa nửa tê, ta lúc ban nào về mặc xong an tới. Cứ ngày mùi nốt khi nhóm ban chui nẹ mình mà nẹ, hai quát cậu ban ai bên mùi mặc khi nhóm. Bê đã khi nhóm xùm lần mơ viết đôi chìa mình ở với đã bằng hai bạp khi nhóm tháp bởi nên nàng mình bà nhà hát chi mình khan. Lúc này bắt chìa complain men, khi nhóm mình đã chụp nàng rừng bạp này bị môn mọc nửa tê. Bởi nên chưa khi nhóm tê, khi nhóm nị dây men á. Khi nhóm mình chưa tên là lúc kê. Bố viết đôi chìa complain bạch hai, khi nhóm mình sạp tê. Khi nhóm trở lọc tàu bình tục bọc khi nhóm quanh hai này lúc kê. Tại thà bởi nên sạp khi nhóm sân. Bà lúc nơi tay nị dây bị rừng này tiếc khi nhóm mình sạp nửa tê, khi nhóm tờ hai. Bởi nên mình bàn sạp lại, bởi nên các bạn đã chết bật tờ. Lúc kê không bằng rộng vị thị cực giang đâm bây ở bởi nên chưa. Tại cổ lệnh mà mở sạch khá đầy nơi không bởi nốt. Cậu bán cả là khuôn chìa mình đủ sợi thật một mình nè, hai bàn nị dây thà. Ác mình chẳng rây, hạt ấy có ánh chế đăng pi cầm rộng được bao giờ mà lê. Mình bà nụ tê, dớt nên chặt cả ánh chì môn sân. Rồi hái dớt nên cầm chát mà chá sạch trái nâng bình nên chì kroi. Mệt mốc có bán ai lưu cát đang được môn tiệt. Thả niếng, miếng cầm rộng chẳng thơ bà mà chá sạch trái hay nâng bình nên. Hai lưu cát nơi ta bình tó tên đi dây cho mỗi bình nên nâng ai khăn quang đọt đài. Hai mình dụ bình mán lưu cát có bán chụp nâng bình nên hai đi dây khí hồng đài. Bà niên lực ní sống bà niên chưa khi nhóm mà đoàn tiết tên nè. Miễn rừng ở vầy tiết hai lưu kè. Bà chỉ rừng môn tiết khi nhóm mình sạp nụ tê. Tại thà lực ní bà niên bà có chỉ miễn rừng nâng cả lăng chỉ mình khàn hai. Cho hai đồ vầy lực môn khi nhóm mình khơi miễn rừng ở vầy cả lăng phòng nâng lưu kè. Xong lô công chi giếm của họ khi nhóm tiết ấy. Lực môn đã xa ta mê thầm một nút đăng khuôn môn. Hai kế mình ban chặt cả tê. Tại lực ní mê thầm một nút bà có chỉ mọc mên hai na bà niên. Ta hai đồ vầy lốt có cho chất của họ khi nhóm mà lấy lưu kê. Vì lực môn khi nhóm có thay lục liền sai. Tại lực ní lốt đôi chỉ liền cho đồ bệnh hai này lưu kê. Sốm chưa khi nhóm cho bà niên. Khi nhóm hiên dục chỉ vật khi nhóm mọc thần niên nào bà niên. Bà lốt nơi ta này dây bài bằng tiết. Sốm lốt chạy tránh bị tì nịp liềm tơ. Khi nhóm mình xoa công lốt tiền nụ tê. Tại thà bà niên. Ở vầy để khi nhóm bị dây sao ta chỉ cả bật mê nà. Tránh bị tin đi phim tờ lúc kè, khi nhóm mình chẳng khởi một lúc, hãy còn mình chẳng lưu xong lên lúc tiên nụ đài, chắp tránh phim tờ. Tờ khi nhóm thơ dòng mạch tờ bà niên chư khi nhóm. Lúc tránh bị tin đi phim tờ, khi nhóm mình chư lúc hai. Bà niên, lực ní xóm bà niên chư khi nhóm mà đoàn tiên tờ nè. Miễn rừng ở vầy tiệt hai lúc kè, bao chỉ rừng môn tiết khi nhóm mình sạp nụ tê. Tại thà lực ní bà niên bà có chỉ miễn rừng nâng cao lăng chỉ mình khàn hai. Cho hai đồ vầy lực môn khi nhóm mình khơi mê rửa vầy cả làng phòng nâng lưu kè. Xong lô công chi giếm của họ khi nhóm tiệt ấy. Lực môn đã xa ta mê thầm một nút đăng khuôn môn. Hai kế mình ban chặt cả tê. Tại lực ní mê thầm một nút bà có chỉ mọc mên hai na bà niên. Ta hai đồ vầy lô có cho chất của họ khi nhóm mà lê lưu kè. Vì lực môn khi nhóm có thay lục liền sai. Tại lực ní lô đôi chỉ liền cho đồ bệnh hai này lưu kè. Xóm chưa khi nhóm cho bà niên. Khi nhóm hiên dục chỉ vật khi nhóm mọc thần niên nào bà niên. Bà lốc nơi ta này dây bài bằng tiết, xong lốc chạy tránh bị tì nịp liềm tơ, khi nhóm mình xoa công lốc tiền nụ tê. Tại thà bà niên, ở vầy để khi nhóm bị dây sao ta chỉ cả bật mê nà. Tránh bị tì nịp liềm tơ lù ca, khi nhóm mình chẳng khởi một lốc, hãy còn mình chẳng lưu xong lên lốc tiền nụ đài, chắp tránh liềm tơ. Tờ khi nhóm thơ dòng mạch tơ bà niên chư khi nhóm. Lốc tránh bị tì nịp liềm tơ, khi nhóm mình chư lốc hai. Khi nhóm bàm bà bà niên bị ca bật hơi, bà bà niên mình chưa khi nhóm tế tám tay bà niên cho, tại bà niên bà giặt phòng nè. Lù ca có bàn đá tránh bạch tờ, bà niên mình bàn chưa lù ca nụ tê, hỏi bà niên có bàn đi giấy tay mình này anh thà. Lù ca, căn tờ đi giấy bà đây bà đá hơi, khi nhóm nơi tiên đi vô hái mình đã khơi mì rửa cọ với cả lòng phóng, hỏi đối với có cái cho chân đi giấy bà lại bà lê, tích lô sợ tệ kê mình là ó, đời xa đại kê cực tràn tớ. Chúng nãy em mê thầm một nút đăng thà bà niếng đăng lưu ca chanh hái. Mê thầm một bất chí sợ bài chật lăng nè. Bố niếng mê thầm một nâng miết ở các châu kia bà niếng bàn. Hai niếng mê thầm một cậu bán cả tay mà này anh thà. Ngày ní cứ chia ở các chồng cỏi được bà niếng nâng mà chắc giật trầy hơi. Tại thà dương nè. Niếng mê thầm một cứ chia sạch khá để bàn bài cài nụ. Niếng chia mà nụ cầm nát để chồng xâm lập bà niếng nâng mà chắc giật trầy. Đầm bay rập ô giốt rập xâm bát nâng rịp bà lăng phong đài. Tại vậy đàn niên trở thua nốt cứ xâm lập Lucas chi môn sân. Lucas ạc mềm ni. Dớn nâng xâm lập án chi môn sân. Bố án bán riêng rèn kịch ca rập bò dớn chá đòn mọc hơi. Hơi dớn đăng thả án chi mềm chá. Tại mình nâng chư án nụ tê.
Bên ưu lưu các bạn đang mặc đó không bày mùi. Hãy ní các bạn chụp nâng mê thông một nút đã chạy đoàn phòng đài. Anh mặc đó hơi rứ à khám mến riêng ràng ca nghi được bỏ dân. Dân mình ơi anh bông plan cùng rộng dân ban tiệt nụ tê. Ô, ni anh chỉ nhận câu hỏi thái nâng ai ca nghi dân thơ mến tế. Dân mình nâng xmàn so thả anh chỉ mình nụ à bài ni. Trời hơi, dân chi dìm xâm lập anh tràn đoàn mặc hơi. Tại ní anh bất chi xâm nàng mên. Tại thả lực ní, bảo hai mình xâm nàng được môn tế mơ tứ. Ờ, anh nị dây bạp ní đôi chi sạch khá đã tăng tập chi dìm xâm lập nhóm nâng bệnh niên nút ta mên tế. Trời hơi, cứ chi dân ní hơi, anh bất chi chạch mên. Hãy đồ vấy, niếng thua bạp ní đã bệnh niên ngành chân. Cứ bởi dân xâm lập bệnh niên bán, dân nâng khá chi mình nụ bình lên, hỏi dân nâng bán ở vầy vầy cực dàng tặng ơ. Hãy đồ với anh chăm bách xâm lập tại bệnh niên. Bố thai dân nâng bày đạp bệnh niên bán cho bệnh đá xa đôi nì hái dân ai khá chi mình nụ bình lên lút ra tại dân vô chi vật bệnh niên một đồ đồ. Niên chôm chi à cọ mên, dân mình bệnh đòi ở rừng ní cả lần bàn nụ tê. Anh kết thả anh thua vầy bàn mình tế. Dân nâng bệnh nháp tà rô bệnh niên ngay lời nì, bố dân mình ạc ở bệnh niên miên rừng ở cọ cả lần bàn nụ tê. Anh mình ai tên là tiếng ơ, xóm ai khu mê mình ạ ní, nơi xin nhiếm cầm rạc mình bàn tới cho. Nói bè nụ, nì lù cát mình ai cầm rạc bàn lời, ní bàn tâm tới cho xin nhiếm hay nì dây bàn tay bàn nọ. Xóm một anh hơi, anh cô tên là tì nì hơi, dưỡng nâng chặt cả nè nâng nông vẹn tiếng ơ. Nhiếng mê thấm mốc cầm toàn tên nà, nhiếng chạp đâu về tùm môn ní chênh phìm tơ. Dân rong cha mà cả ní dù nằm mặt hơi. Anh kết thả dân đo lên ai nghi nghi nằm mình tế. Chùm nát anh nên mê thơm mốc của bạn đã tránh từ rộng bệnh niên bạch đời. Lù cát bán tâm ta nị giấy mình ạc phơ với bạn lùi lời. Mê thơm mốc của bán thơ đùm ná từ đầu một vàng. Cờ lét mơ mơ bệnh niên vánh của bán nị giấy cho mùi mịt đá rồi bỏ bệnh niên thè. Bốt trai mịt đá dân mê tờ hơi. Ai nà lù cát nú hay rồi cậu bốt mơ tay mình ai nghe chấn. Chốp nì giấy bị chmô kê tơ mệt đà, bốt mình chân lưu tiệt nụ tê. Hai đồ vầy tờ bột trời, ta mê rừng vầy cả lớn chùm bùa bốt nâng lưu cá tớ. Cứ bốt bán đánh lưu cá chanh bị tiên nì bà tờ hai, đà xa tà ní nì giấy bà đê bà nâng nà mệt đà. Tờ lưu cá bán nì giấy dòng mách đạp bột tớ, hai đấy có mê rừng là thật nạn nì ha bà niên. Cứ lưu cá bán nì giấy thác, miên kê mê bòm nòng mình lỡ hay chân phơ ba mệt đá rùm tặng bột phòng đài. Nì lưu cá nì dây đà. Tại bốt mình bán khơi miên rửa với cả lần phóng kê nì dây tại bật đà. Chuồn cá kê miên hạt phò rồi bọc kê nà bột trời. Hạt phò là vầy tờ mệt đá, bốt tha kê chứ ba chỉ cực cho nên chỉ mình khăn nụ tê. Chấm nát em mê thơm mốc nơi khăn một vàng vánh cậu ba nì dây hà. Ngày ní chỉ thấy trong cơ hội được bỏ bệnh niên nâng mà chắc trời hơi. Cơ hội dáng nâng khai chi được bỏ dân. Hơi dớ nâng khai ta chìm nút bệnh lệnh hơi. Cơ hội lấy mà mơ lù cà vánh bán nâng khơi đập bệnh nút mà đòn tiệt. Ní xa là bỏ nâng giấy cho mùi bệnh nút thà bệnh nút ác chui ní bán được cơ ổn. Ở bệnh về tầm môn xung nét chui ác nhóm cùng rạc bán được đàm phong. Bộ nhóm trở ca ta chui bệnh niên nâng mệt đà được bỏ bệnh niên ở phát bị cổ thân ác ai lời ní. Bé nô lù cát bất chì cầm rạc bàn mên, lù cát mình bằng ông dù lái cậu bàn thừa đùm ná từ căn rì chú vén phòng đài. Chùm nách ai bà nín cầm bông tay nhị dây cho mùi miệt đà nốt sắp ta mê thêm một nút của bàn đà chỗ tư. Giang mệnh hơi, sốc tốt giang nà hơi bà nín nâng mà chà sạch trời. Tờ ái chì nạ ná hạt đồ vầy có chô mò tì nị bàn nâng chấn. Anh chăm dân mình bàn tỷ ấy, dân cứ chia lô rí, mất rô bò bây đá rô bò bà niên nụ ấy. Ta niên chia nạ nà tơ mệt đá, hạt vầy có kế sko bụi dân anh chăng. Niên cứ chia sợi mệt mục, nơi bây đá bột nợ tội nụ, niên chong đần đàm ổng nát cho mùi nâng bây đá bột. Hai niên nâng hai chia nạ xâm lạc bây đá rô bò bột. Cởi mốc, niên có trơ bần đá xá khai tư chia sạch khla, để cực ní khai nụ ấy. Sạch khla, cứ sạch khla mệt tê mệt đá. Bột chăm anh hai, niên nâng hai chong xâm lạc bột. Cả đẹp bốt bán tờ ai bài nà mệt đà. Hai đồ vầy niên chong cam chong pí cho mùi bụi dân anh chăng. Cứ đôi xa bột trời rồi bò niên nụ ấy. Bởi dân xâm lập niên bán bần đà xà nụ nâng rồi lì ơ. Hỏi dân nâng khá tư chi mà nụ bình lệnh hơi. Dân mình ơi niên thơ vầy bột trời dân bàn nụ tê. Niên cũng sẵn không mà sao niên mệt thơ mốc. Bé nụ mệt thơ mốc bông rong tay nâng xâm lập niên tờ hai. Lù cát các bạn mật đò. Chụp sân niên mệt thơ mốc. Niên mình ơi xâm lập niên bàn tê.
Mẹ thơm ốc đấng thay lưu cá bà có chế miền ở vầy bì xác chú ý hời. Bạn chế lưu cá ai kịch tránh bì môn ở cống rồi bỏ mẹ thơm ốc nụp bàn. Hời niên mẹ thơm ốc có bán kịch luôn tránh bạch tờ. Bà niên nâng mà chá sẽ trái có bán kịch phốt bì cửa thân án nếp hồng đài. Bà niên nâng mà chá sẽ trái mình ơi tê mên tê. Dân mình ơi tê lưu cá. Hời cho bà niên mình trời tròn nà tê. Khá nhóm mình ơi nụ tê lưu cá. Tại khi nhóm chờ thế, hãy đối với con mẹ thầm một nút khơi lúc hai cách khuôn bạch ảnh chân lúc ca, ta lúc ai bạp dân bàn tế. Khi nhóm bàm bạp bình yên hỏi ta, thà bình về tầm môn bọc nhóm, ai bạp khi nhóm môn thà nâng miên rừng ở vầy cả làng nạp bình yên. Hỏi bình về tầm môn, cậu bán chui khi nhóm phỏng đài, đối chí này hãy tớp khi nhóm ai mà chui bình yên nâng mà chắc trái bàn toàn bê nạp bình yên. Nếch màu bị khi nhóm mình chưa xâm đầy rồi bỏ lô, cùng ấy có khuyến rừng cả làng bạp đi đài nà lúc ca. Đói xa tại khi nhóm bà rong bì bà niếng nằm chà sạch trời, bàn chì khi nhóm tán tay nịt dây bà bà niếng chì chà lớt chà ràn xa. Tại bà niếng mình chưa khi nhóm nụ tê, hai khi nhóm con mình đơn nịt dây bà bà nà thiệt đai. Đói xa tại khi nhóm mình đã chụ rừng chân chân, đợt nị hái bàn chì khi nhóm bị bạc nằm chưa lột nà lột lục ca. Tại lời ní khi nhóm bàn đơn cà bật hơi. Hơi ta, cô thật bà dân mạch tờ bà niếng. Bố thà niếng mê thầm một nút, mình chóp chong cam chong bía cho mùi nâng bà niếng nụ tê. Ồ, mình hãy nhóm lại cực thà niên mẹ thầm một nút mình toàn sẽ lập nửa tê. Niên bà có chiếc tà lọc màu vinh chì mình khàn tê. Mình ơi tê bà niên, nhóm miên vị thị hơi, tại thà bà niên. Trớ tê bà giáp bà cài bình tênh. Bố thà niên mẹ thầm một nút mình nghĩ bỏ bọn rừng đi, nghi nghi nửa tê. Nhóm chưa thà mẹ thầm một nút nâng mà rô bà niên mà đoàn tiết. Anh cũng bà rộng ấy lù ca. Dương nông bình thàm xì ná, mình ơi nông nạp lại mốt chô nửa tê. Lù tra tài chăm bách bàn dương ơi chô. Mình cho sạch trái như vậy bài này có trời đài. Hỏi bà niên mình cố tranh tự cào vén thịt tê. Khi nhóm đang hai lưu ca, lực ní khi nhóm đang sạch đập tạm lột. Hỏi khi nhóm mình cho trẻ được môn thịt tê. Bị bố khi nhóm bàn chụp rừng là ngày ní khi nhóm đang hai. Bà niên nông mà cho sạch trái bàn rùi phốt bị gần đập đài mê thơ mục. Hỏi thường ngày sái có bàn mọc đò. Bà niên có bàn khơi lưu ca đa nơi ạc hẳn cào vén. Hỏi bà niên có bàn đa tạm cối lưu ca phong đài. Ồ, nụ Luca ta. Luca, lọc tà nà nâng chăm khi nhóm phong, khi nhóm tôi chỉ mùi lọc đài. Tuốt bây chê bà niên hào dân nà gọt đói, có Luca mình bài cross đập bà niên đài. Nì Luca, kết tay bị đà rồi hốt tự đọc bà mùi. Bà niên nơi tay bình tố đà tàm cross hơi sạch hơn nì Luca phong đài. Tại bà niên mình bán chăm bằng đám đà Luca bán bà niên nửa tì. Này Luca, dân bà bà chôm sân, niên mình lưu khi nhóm này dây tê mình tế. Bé nô Luca có bàn chụp, hai Luca có bán nghĩa mà mơ bà niên phóng đài. Nức hớn chân chụp hai mên tê Luca, hai lốc đa tên nà nâng. Nhóm hai mình chụp chăm khi nhóm sợ ảnh chân, tờ lốc chân sạp mên tê. Luca bán trăm tay mơ một bà niên hai mình đi dè vầy sọt lời. Ní lốc cô hai mên tê Luca, đất cô mình đi dè ảnh chân, mình lướt nhóm xua lột tê ấy. Luca nơi tay mình đi dè, hai bà niên có bàn kết không chật thề. Chúng lại men, Luca nít đốt mình men chỉ Luca để dân mà score nụ tê. Hồi dân để có chân một cây vẹn ảnh chân, dân play away đài nì Luca bàn prap hơi. Tích lô, thay mê thông một tệ đấng khi nhóm bình nhập tờ vệnh hơi. Bờ lốc mà nì dây tê khi nhóm tờ lọc tờ vệnh hơi. Bên nụ bà niên của bàn bỏ cây, bùm rong tay nặng đà tờ vệnh tờ hơi. Sắp tay lưu xâm lên mới hai bà niên tay mình men chỉ rụp Luca nụ tê, cứ chỉ niên mê thông một. Chốp xâm bà niên trong tình nào vấn. Nhóm mình ơi bà niên tới nà bàn chị đại khát. Sợi mẹ thơm ốc, hãy đối với cô chị niên tờ vấn. Niên tham thùm nà hiếp mình lòng khuôn chị lưu cá mọc bọn dường phòng ấy. Dường mình xâm bàn tệ thờ. Bà niên nghĩ nâng chàng bọc dường bài bình xô. Dường con tệ chị rút lưu cá mọc bọc bà niên tay bình nọ. Tại mình cua nà bà niên chàng bọc dường hơi mọc tàm dường bài bình xô. Hồi niếng mặc bình lòng phần nhạc dường bạp ní, ta niếng chân dần mấy chìa mùi nâng dường tớ. Dường bọc bà niếng mòn tì ní, cứ dường mình chân dần mấy tê, cứ dường chân bàn chì vết rồi bò niếng nâng hơi. Tê, mình ai tê, niếng mình ai thua ở vầy dường bàn nụ tê. Cô lết mà mơ Luca vánh, nì Luca đã rộp bà niếng nà cực tì gần lại, tại mình khơi bà niếng. Nì Luca có bán tơ xua mà cha sạch trái ông pi bà niếng phòng đài, mình dù bình mến Luca có bán mặc đò. Sự đây mà cha sạch trái, ta mà cha sạch trái bán khơi bà niếng mong tì nì tế. Khi nhóm rột sọp hai, khi nhóm đôi chì mình bán khơi bà niếng nơi khăn ông rì chù vẹn xô. Dớn đôi chì mình bán khơi bà niếng tăng tài bị bật. Dớn xe mang tài bà niếng tôi chì mùi lột tá. Hãy cho bà niếng tên à tớ, tịch lộ bà niếng.
chính tới cầu quén bà chỉ vì vô chỉ mình khan hai Luca. Pro hai tệ đấng mà cha sệt đây, bà bền niên chính tới cầu mến phụ giới mình ai chăm dù bà nụ tê. Bà anh chấn, phụ giới của ta thuê dòng mạch tới Luca, bà xin chỉ bền niên tới cầu quén nú. Nhóm cơ thà, nhóm nâng tờ tàm rô bền niên nơi ai cầu quén sân, hai mà cha sệt đây, của ta tàm rô nơi không quén sân tờ, mà cha sệt đây, của ta tờ rô còn lại ná, đại bền niên thọ bàn tờ na mà cha sệt đây. Bọn tái dân thà nơi khẳng cao vén, miếng cổ thân nạc nà lù ca, tạ án tơ dân mạch tơ, bà nạ ná chui án tới bà sân chì miền rừng vầy khả lợn nốt. Mình ấy tế mà cha sật rầy, khi nhóm ai cà bía cổ thân án bàn hài, bọn tái chì vật rụt bọc bè niếng bất chìa xâm khăn khả lăng nà mà cha sật rầy, khi nhóm mình ai bận đói ở bè niếng miền rừng nụ tê, khi nhóm tơ tái bà nhập tớ ấy lợn nì hài. Chẳng có bà nà lù ca, tớ bà dạp bà dạng phong nà lù ca. Mà cha sật rây cực đôi khăn niên chân khá nhóm tờ sân hời. Dân nâng tờ tạm cài nà Luca, anh tờ cho hai ca bia khuôn phong. Luca có bán chánh cài quen đâm bấy xoay rô bình niên phong đài. Luca chánh bì cần lại mối tầng cần lại mối tay mình bàm bật tế nâng bình niên sọ. Cậu bình tay ní đa mình bàm bình mạng phong Luca. Cậu bán khơi bình niên đẹp đua nực bái đâm chờ mùi hai Luca bất chịp hay khẳng nè. Bình ơi chùi phong, tờ bình niên cắt ấy nâng. Bình chấp đăng khuôn lăng, bình niên mình ai mình rừng ở vầy cả lăng bàn nước tê, bà bình niên mình rừng ở vầy, ta khi nhóm ai đọc sẵn cho mùi nâng mà cha sật rách bàn nhàng mạch tơ. Tôi bây chì lưu kết, hai bình niên nhàng nàng cả đói, có bình niên mình bán đăng bà cài nước tê, tại bình niên mình bán sổ cột nước tê, tật mực bà bình niên cứ nơi sọ nở lời. Khi nhóm cô ta thua vầy mì dàng hai, mình chẳng tê, bình niên bất chì mình cổ thân ạ chì mình khàn hai, bình niên gọc lăng. Nói bây nụ, Luca bông rong tay nặng đọc bên về tầm môn nút chanh mặc hái, sắp tay mê thầm một nút có bàn đào chanh mọc. Suốt đây Luca chỉ tì sở lãnh, tì bông phốt anh mặc hai mình tế, dưỡng chăm anh nơi tì ní dù nà hai. Niên mê thầm một, niên chật ạc rõ, tờ niên bàn thơ với lơ bà niên tớ, hà đồ bây bà niên mình đăng bà cài anh chân. Cứ dưỡng mình bán thơ với bà niên rồi bỏ anh nụ tê, dưỡng mình đăng tha bà niên rồi bỏ anh móc tì ní tăng pin cao nụ tê. Dương mình chưa anh tê, anh chỉ mình ổ bọc prana niên mê thơ mục. Dương bàn rong chăm thằng ngày ní ở chú dù nà mọc hơi. Dương bất chí sọp mọc anh khăn nà Luca. Đời xa tạ anh nâng hơi, cùng rong ca rồi bỏ dương cậu bàn rồi liê. Hơi dương nâng xâm lập anh môn kê. Bình tọp mất dương nâng chăn ca bà niên nâng mà chạc sạch trái trao tạm cao. Dương nơi bài bà ní dương mình ơi anh bạc bò bà niên nâng mà cha sạch trái bà nụ tê. Anh ní bất chì lộp lốn chật khám ơn nè. Dương mình ơi anh thua với bàn tiệt nụ tê, anh cô tự sạp tơ. Anh cực thà anh thua với dương bàn mình tê, anh cực ní đốt chì sử dụng bệnh hai. Anh chăm tầm mơ tơ sợi mê thơm mục. Bên bởi tầm môn, xóm anh chặt ca mê thơm mục nụ chào phìm tơ. Phim nô mẹ thơ mốc có trời bàn đùa sạp đưa xa tạp bên về tầm môn rồi bỏ Luca. Rồi hai niếng mẹ thơ mốc nô có rổ sạch khuôn từ tạm chót bạch tờ. Trong này Luca có bán chui xong cổ bà niên phòng đài. Bà niên mình toàn đông bà cài tiết ta cú thua dòng mạch tờ. Ô, phlịch ở chân tớ, bên về tầm môn rồi bỏ khuyên trời tại ai bên nô chui bà niên ở toàn bên. Bên về tầm môn, xóm anh chui bà niên ở bàn đông bà cài phim mốc. Nói bè nụ, bèn về tầm môn có bán chui ở bà niếng đang bà cài mền. Tại bà niếng chá mạnh bàn tê thá miên rừng ở vấy cả lần nụ. Tờ ní miên rừng ở vầy nâng hạt ở vầy có nhóm mặc đo tì ní anh chân. Hạt ở vầy có lột nơi tì ní đài anh chân Luca. Có nhóm xua bà niếng bàn trâu. Thà hạt ở vầy bàn bà niếng mặc đo tì ní. Cảm khiêm bàn bà bà niếng hai tá thà công chân tên à ai sao. Bà giác miên cửu thân à. Tại ní khiêm bàn khơi bà niếng nơi ai khăn ông bà ni tờ vầy. Ở khi nhóm cất bần tạch sân, tha nâng miên rừng ở vầy cả lãng châm buộc nhóm tớ. Bởi niếng xa cất bần tạch tớ mớ tha môn đùm bóng miên rừng ở vầy cả lãng. Khi nhóm đô chỉ chăm bàn thá, bè nốt khi nhóm bàn khơi lốt nơi ai một vàng. Bè nốt sắp tại khi nhóm bàn khơi lốt nơi ai một rìa chờ vàng. Hãy khi nhóm bàn hào lột đai, còn bàn tái lốt mình prom chơi lại nâng khi nhóm xa. Khi nhóm khơi lốt cả ta bị đào, hơi nè. Hơi dòng mạch tiết tớ bởi niếng chạm như vậy mong. Hồi khi nhóm đưa chị đào tàm lột rồi hốt có một đọc rồi nè.
tài lốc mình chụp xo hai cài móc có lách tranh rụp riêng được bỏ mệt một nụ màu hai nhóm trăm lên bàn tiệt hai thà nâng miền rừng với cả lòng mình to tiệt nô cứ thà bậc nhóm mong dự trình này bình tích bởi nếng ai đi mình cửa thân đó chỉ vất trên mình khàn tê ní xâm nàng khăn nà đại bởi nếng mình bàn cạt ấy nụ bởi anh chân tê nhóm bà có chìa xáy đại xa tại mà chà sật rách đã tốt nhóm chìa mình khàn hai mình ác nụ tê lù ca bố thà ấy lớ khi nhóm mình bàn cạt ấy à nè hãy cho mệt đà rộng bọc nhóm dân mạch ta hãy mệt đá mình trời tròn nà tê cứ nè bà niêng mệt đà bà niêng cứ nè bà niêng to bà nháp ta rộng mệt đà rộng bọc nhóm phim tư khi nhóm bật chê bà rõm bì mệt đà khăn nè nị dạy hai bà niêng cậu bàn dương tránh tư rì cho vàng phòng đài lù ca cậu bàn đà tạm cỡi hơi ní cậu bàn nị dạy bàn đà thà bà niêng mình toán sẽ đập khi nhóm mà cho phong ấy cậu bà nháp chinh khi nhóm mà lấy ôi lươn mà lù ca cùng rộ ưu ấy khi nhóm bà nhập khăn nè hơi cho khi nhóm đa tam cõi bà niên hai ta bà niên chăm khi nhóm phong bà niên hai nâng lù ca bán thơ đâm ná tự can rì chì vẹn vinh hơi mình dù bình mám bà niên có bán chụp nâng mịt đà rộ bà niên nâng ai khăn nông vén phong đài mệt đá, khi nhóm mà chá ta lọc ở vinh hai, ta mệt đá mình cắt ấy mến tế. Rồi xa khẳng ná bột trầy mệt đá, ta ní bột mình cắt ấy tế mến tế. Mình ấy nụ tế mệt đá, khi nhóm mà chá mình bán cắt ấy ấy ná. Mình cắt ấy dần mấy bà niếng bị tay nè. Khi nhóm mình dây tế, tục ai bà niếng chỉ nhận bỏ sài con anh tư. Lù ca, lúc chá bật mọt phim tư, khi nhóm này dây bạp ní, bố mình chọn ai mệt đá rồi bỏ khi nhóm bà rộm tay bình nô. Xô mệt đá, chám sắp tại khi nhóm mà chá tới bàn hai. Miên rừng ở vầy mên tê lù ca, anh còn định dây bạp dường mọc, hỏi anh bán chú bà niếng nợ ai nè. Cứ thà bà niếng nợ chú mùi mê thông mục nụ, hỏi bà niếng mình bán đăng bà cài nụ tê mà chả sật rây. Mấy con chân vânh lù ca, hỏi anh còn định dây tiệt mọc thà miên rừng ở vầy cả lòng mình to tiết. Nhóm bán cầm chọt mê thông mục nụ bán hơi, hỏi khi nhóm cậu bán chú bà niếng ở đăng bà cài lòng vânh phòng đai mà chả sật rây. Tà anh thua dòng mấy tơ lù ca, hỏi với cô bà niếng nâng anh mình cao đồ vầy xót nụ. Cứ nhóm chui bà niếng bàn đại xa tại nhóm miên bèn về tầm môn nâng nam mà chắc sạch rây. Ồ, giờ mà đăng tế thá, anh còn miên bèn về tầm môn nị đây. Nhóm có đôi khí niềm mà chắc sạch rây, nị đại xa tại nhóm bàn chụp nâng nẹ mình mà nẹ. Đại nhóm bàn chùi quạt, hay nhóm có một nực xe màn thạp bèn nụ. Ách đăng bìa với cực dàng môn, hãy thêm tặng ách chùi nhóm bè đại nhóm miên ở xôn phòng đai mà chắc sạch rây. Lọ khẳng nà, chẳng miên này thả anh chi mà chắc bèn nụ bật bà gọt hay. Bố dân có thật lọc bán đơn bì rừng ra bình nút là đài. Ta nè đài căn bình nút sớt tay khi mình chỉ vật rùn nụ tê. Ta ấy lời ní chú bác nà thả anh chỉ mà chạp bình nút bật bật gọt mê lù ca. Bật mê rưu mà chạp sật rây khi nhóm mình đài đơn bì rừng nụ mọc tê. Trời hai mệt đá, ta rừng nút vì dân mạch tớ. Bốt mình đài lưu mệt đá nị dây nụ tê. Xô mệt đá nị dây bạp bốt ở bàn chú bạp hông. Bàn bàn nè bật rây. Dân nâng nị dây ở bật rây nâng lù ca bạn nâng được cho. Bây đà rộ bọt bọt cư chia mà chát bên về tầm môn nụ môn. Hai môn bây đà bây đà rộ bọt bọt sở cốt cư bây đà bọt miên mật tràn nè đà xa tại bên nụ hai. Bây đà bọt có trớt ban mật hẹt rộ bọt bây đà bọt thơ khiệt phòng đà. Cái mọc tiết. Cái mọc tiết dàng mây tơ miệt đà. Cái mọc tiết bên nụ có lên miên mật chà. Hai nẹ đà xâm lập bây đà bọt nụ cư chia mệt một nụ ai. Nên có trớt bần đà xa. Hai khai tư chia sạch khá. Hai có miên rụt riêng ở cọp phòng đà. Cái mọc bên nụ có lên miên mật chà. Tỏ ta ấy lời ní mệt đà đừng tháp bên nút nơi lúc cả tử vinh. Bật mên rưu mà chắc sật rây khi nhóm mình đà đừng tê. Hai nẹ mình để bàn chùi khi nhóm nút. Cót có mình bàn được dễ với bạp khi nhóm nút đài. Hai cài mọc tiết khi nhóm có lên bàn chút nẹ mình nút tơ. Anh đừng tê thà nẹ mình nút rõn ta chi vị nhiên nó không bên nút tay bằng nọ. Đội ní hai bế đà anh bàn bên nút. Nẹ mình mà nẹ nút có bạch khi luôn tơ. Cứ rương vía bạp nè nà lúc cả. Nhóm dồn hai mà chả sử trầy, nhóm cất thà, nhóm cất đọc bề để nhóm trớ nôm ở bục nhóm tự lập tự cần lạc đàm vinh hai. Bụi nhóm mọc tì ní cơ dụ đại hời nào mà chả sử trầy. Dớn tam tài chất ở bọn anh tê lù ca, anh chân nơ tì ní đọc bề nà cậu bàn, dớn spa cùng anh chiến nịch. Dớn nâng bỏ tiến miệng bạc mùi chùm nôn đọc anh tốc chi ca đừng côn, hai co xâm rạp anh bạc mục rộp bò mùi đài. Vì bụi anh bán chui bè niêng hai nâng dớn phòng đài. Khi nhóm bất chí ổ côn mà chạy sử trầy nà. Hồi khi nhóm nâng chạy tránh đất ngay xài nì hai mà chạy sử trầy. Khi nhóm nâng tự bạp ở bộ nhóm bì rương nì phong đài. Nì ní ấy cách bà hai rứ thá nâng tự lập tờ vành nốt.
Khnhom kot chba hai pre nieng, khnhom okom pre nieng hai nong mchas satrei khlang na. Chompuo tuk chot lo da da trong mien da pok kon khnhom tang pi ni khnhom nong mon phlek kon pre nieng te. Khnhom ko okon lok doi khnie da ban chuoy chivit khnhom ruom tang mieda robos khnhom phong dai na Luka. Ba san chi khmien lok te, mieda nang khnhom mon dang tae chi yang na lai. Luka có bạn đã tránh bạch tờ. Bật sáng Luka nâng ở bộ rộ bò ní ấy có bạn thơ đâm ná tờ lập tập tế rộ bò ní vinh. Hai mình dù bình mát bộ kết có bạn thơ đâm ná mặc đò. Bộ nhớ mặc đò tè vinh hai nà bốc nơi tì ní khmi nà vay bài bù sọ lai. Mên hỏi con, bốc có khớn được con đai. Con phải bà bốc tư thà nẹ mình hà ná đại nơi có bài tè dương nú. Mình mến chia mà nụ thò mà đà tê nà bốc. Thò mấy nẹ mình hà ná nơi có bài tè dương nâng mình tê con. Mên hỏi bốc nhóm tơp tê đăng tê thà cót mình mến chia mà nụ thò mà đá. Nếu bê đặc nhóm ban chùi cót nơi tam phá tơ ai tì kron nụ ai bốc. Hãy ấy có anh đang thà cót cứ chia mà nụ mình thò mà đá hả con. Bụi bay đại nhóm ban chui cốt có ban ai bên về tầm bốn mũi mặc nhóm phòng đai hay cốt co rồi lấy bát tân áp bốc chân miên này thà cốt chi tê vật đá đại tam thai đã xa bụi dương miên tê hà con bài năng hải bốc ni con mình toát mang song con cọt nữ tê hay cốt có ban bát khuôn mặt hai mình ơi tê con pro sông khát ở tây dương tục cốt nơi không chật ở bò dương nà con bát bốc rừng ni nhóm đằng hai. Ô nì dền chấn, con cất thai dụng rùng vốn đài mà cha sạch trái ban bà tiên nốt tự bác tốt tuyệt mũi con chi mong rộng bó xâm ra bụi dân nạp bốc. Lọ ta con, bốc vô sớp tam cùng nợ rộng bọc con, hai nà mũi con mình chăm bạch tự đặc tùm nến ai kế nơi chẳng ai tiện nụ tê nạ con. Chấn xâm ra thà bạch năng hai nạp bốc. Cô lấy mong bơ bà niên chi nà vánh bà niên có ba nị giấy cho mùi mệt đà rộng bọc bà niên phong đài. Miệt đa tăng tay bị mệt một nút sạp tới đó chỉ ngập ngạt lọ nè khmien nẹt ná mọc rồi nháy cho mùi lòng bụi dương thịt tê trời hai bột trời miệt đa khơi thay lù cát bất chì mình sai lọ nè miệt đa khơi thá kế ai chui kịch cài dưỡng ban phòng đài nào bột trời nhóm có bên chất năng lù cát đài miệt đa kế miên lẹ cả nạ sầm bát lọ nè bà miệt đa mình bật càng tế bất năng hào nì lù cát ai mặc cho có miệt đa tài mà đong. Bạn là bột trái hai Luka ở một chơi kịch cá nơi rì chơi vàng màu. Miệt đá bật chất đài khẳng nát bè đài Luka bán chạy chanh bì tì ní nà nụ bột trái. Bật mên hai miệt đá, ngày xa ạc ní bớt nâng ai Luka châu mặc nông rì chơi vàng nà miệt đá. Miệt đá nâng chăm nị giấy cho mỗi Luka hai bán chơi bán nà bột trái. Mũi à tất bán cơ lòng phật tờ Luka cả bán mở đó rì chơi vàng. Hai Luka cả bán châu qua một chơi sạch trái nơi ạc nông vàng phòng đài. Bạn nên chi nát còn nơi tì nụ. Sva cống mà căn tì nè nà Luka. Đói cái đây đi đi nà mà chà sạch trời. Nhóm ban lưu mọc thà trống hào nhóm mà cho cò trống tà mên tế. Trời hai Luka, dân bất chì ai kế hào anh mọc mên. Bù dân miên rương chì chán trời đi dây cho mùi anh. Ta chì rương vầy tớ mà chà sạch trời. Ta mình nè ná mọc rung khàn trống tiệt hài mên tế. Mình mến bàm nâng tê Luka, dân hào anh mọc ní. Để xa tại dân khuyên thả ánh miên sử mặt đập hiệp. Hồi dân cơ chóng tăng tăng ánh chiêu mình trái được bò dân phòng đài nà Luka, ta ánh cực dân ná. Mình xong tiệt đấng mà chà sạch trái, nhóm bà chì kìa anh chết mà chà sạch trái khăn ná. Ánh mình chăm bài kìa anh chết dân tê. Hồi dân miên rương mùi chùm nôn tiết. Ta chăm ao bà niên nị dây bà ánh để khuôn anh thịt cho. Rướng thua chi mình trái, dàng ná có nhóm bà cách mình chân em mà chà sạch trái đai. Khi nhóm dồn prôm, tại thà rừng mình tọp tiết nốt cứ chi rừng ở vầy tớ mà chà sạch trái. Bắn tọa mọc tiết, tọc ai bà niên chi nẹ này dây bà án đại khuôn anh ta cho. Dân mình rụng khàn tê, dân mình cây cá trái thua bởi chân tiết, li hai nà Luka. Li hai mà chà sạch trái. Bè nốt mà chà sạch trái có bàn dân tránh mặt tờ, Luka có nơi này dây cho mùi nâng bà niên chi nàm phòng đài. Ta bà niên cắt ấy trông nà mến tế, xôn bà niên này dây bà khuyên mọc cho. Nhóm miên rướng lại không chờ chị chả đại nhóm mình hiện được dây mọc nữ tê. Mình ơi tê bà niên, nhóm bàn đăng thà không chờ bà niên cất ở vầy rụi mà hơi. Còn bình tái, nhóm chân lực bà niên này dây đại khuôn anh. Ồ, lúc này dây mên rư Luka, tại nhóm mình tâm bàn bà lục phòng nâng. Bà niên phát hơi mến tê thạc nhóm chi nẹ nà nụ.
men hai, khi nhóm plek cật tới thả lộc chi nè nè. Rương này khi nhóm chọn này dây nốt, cứ khi nhóm ban khơi lốt, miên chùm nạch lõ chả là nè. Khi nhóm bên chật nâng lộc, hai khi nhóm có bán pram bị đàm phòng đài. Tại xong khán, cứ khi nhóm chọn đăng bì lốc luôn anh toàn nè Luka. Chất rộp bọc nhóm có đôi bà niên đai bà niên chi nè. Bước nhóm khơi thả bà niên miên chật cọ cả đài khẳng nè. Khi nhóm có khơi lộc lõ đài, tăng tay bị bụi dân ban chụp nế nơi ai khăn ông bày đầm bồn mà lè Luka. Khi nhóm chọn bà bà niên thá, khi nhóm sở lành bà niên. Khi nhóm có đôi lục đài nè Luka. Tăng tay bị bè nụ mốc mà chả sạch trái bán rịp áp hì xài ở bà niên chì mùi nâng Luka. Hai bụi kế rút nơi dân mình cái đầy sốc, hai khi mình chôn ạc rõ bọn dì dí bón bón ạc rõ tiệt lời.